With 50 days to go before the opening ceremony of the Beijing 2022 Winter Olympics, the Polish Olympic Committee organized a special press conference on its preparations for the Games. Polish Olympic Committee President Andrzej Krasnicki said that Poland has done everything to ensure proper conditions for its athletes to attend the Winter Olympics in Beijing. I wspólnie z Ministerstwem Sportu i Turystyki działamy, aby nasi sportowcy mogli jak najlepiej wystąpić i mieli najlepsze warunki. Te igrzyska mają być dla nas komfortowe i bezpieczne. Nasza Komisja Medyczna, Centralna Ośrodek Medycyny Sportu dba o to, aby nasi sportowcy wyjechali zdrowi, byli zdrowi i mogli się zdrowi przygotowywać do udziału w tych. To, co dla nas jest niezwykle ważne i istotne, to bezpieczeństwo. I wszystko robimy, aby nasi sportowcy wyjechali, brali udział i wrócili z igrzysk zimowych bezpiecznie. Naszym głównym celem, czy wyzwaniem, bo nie lubię słowa problemy w kontekście sportu, było zapewnienie bezproblemowego przygotowania polskiej kadry, polskich reprezentantów na zimowych igrzyskach w Pekinie. To jest całą odpowiedzialnością powiedzieć o współpracy ze związkami sportowymi. Dzięki wytężonej pracy kadry, którą wykonujemy w Ministerstwie Sportu i Turystyki, ten cel udało się osiągnąć. Kolejne igrzyska, zarówno zimowe, odbywały jeszcze więcej sukcesów. Ja oczywiście trzymam kciuki za wszystkich naszych reprezentantów na igrzyskach w Pekinie.